Kesian lu, Beng, punya kopong lu, Beng. Kenapa? Bukan punya gue, punya kopong nih. Enggak, kenapa itu kata Bang Bang? Nggak tahu. Ih, banyak belatungnya tau. Itu udah kagak ada kepalanya ya.